สวัสดีค่ะ le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le, le hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ le, ha lehˬ chehˇ sha cawˬ sha chehˇ-aw le naˍ le, hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ kanˉ a ciˉ cawˬ leh le, a ciˉ laˬ leh ve le, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ laˬ leh ve kaꞈ le maˇ laˬ ve aꞈ kehˉ lehˬ daꞈ tuˬ yoˬ hehˉ dawˇ leh le, laˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ caˇ peuˬ dawˬ peuˬ leh le maˇ zuhꞈ sheˍ ve law k'o, teˇ geh loꞈ la leh le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo le teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Laiˉ g'aˇ na loˍ la ve le, yaꞈ puiˉ maˇ ไลฟ์สด ve laˇ ce le, ไลฟ์สด ve mehˍ le. Kanˉ laiˉ ceuˬ g'a ciˉ cawˬ leh le, internet maˇ g'a daꞈ lawˬ le, internet hk'a dehꞈ chaw paˉ Wi-Fi leh. Laiˉ g'aˇ na loˍ la ve le, yaꞈ puiˉ maˇ ไลฟ์สด ve laˇ ce le, ไลฟ์สด ve mehˍ le. Oˇ ve kaꞈ ciˉ te law le, เสียงก้อง ve le. Teˇ hkui sheˍ feu a laˇ mehˍ, teˇ hkui sheˍ, teˇ hkui sheˍ. Oˬ, teˇ hkui sheˍ mehˍ le, feu a laˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le, teˇ hkui sheˍ mehˍ le, feu a laˇ mehˍ, feu a laˇ mehˍ. Laiˉ g'aˇ yaꞈ puiˉ ca maˇ mawˬ k'oˆ laˇ ve le yoˬ le, maˇ g'a loꞈ la heꞈ ve le, maˇ g'a ไลฟ์สด la heꞈ ve mehˍ. Chi teˇ hkui awˬ gaˬ la-oˬ naˉ le, YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ le, Facebook page Haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ maˇ k'oˆ le loꞈ la-oˬ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le gaˬ la peuˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ hkawˇ awˬ shaˉ teˇ peuˬ le kaˇ laˆ mehˍ le. Kaˇ daꞈ laˇ le, awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ laˇ hk'aˬ hk'e le. Zaꞈ leh kaꞈ na chehˇ ve ce le laiˉ g'aˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ le, chaw paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve htaꞈ teˇ pawˆ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ le taꞈ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw leh laꞈ sheh caˇ la ve yoˬ mehˍ le. Internet maˇ g'aˇ ve Wi-Fi chaw paˉ oˇ paˉ gaˬ la k'o, saiˍ leh mehˆ k'o le internet maˇ g'aˇ ve le. Gaˬ la peuˬ k'o teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ le g'a ga chehˇ tawˆ laˇ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Maˇ hpehꞈ law mehˍ le, สัญญาณ internet maˇ g'aˇ ve le. G'uiˬ kaꞈ g'uiˬ yawˬ tuˬ hk'e yoˬ le, internet maˇ g'aˇ law le. Maˇ hpehꞈ law mehˍ le, สัญญาณ internet maˇ hpehꞈ law le, internet maˇ g'aˇ law le, chaw paˉ awˬ tcuhˆ laˬ ve le, bawˇ awˬ suhˉ teˇ kaꞈ le. Maˇ hpehꞈ law mehˍ le hk'e k'o, maˇ hpehꞈ law mehˍ le, yaꞈ puiˉ bawˇ awˬ suhˉ awˬ tcuhˆ laˬ ve ce. Hk'e k'o chi teˇ maˬ k'awꞈ jeˇ a haˍ mehˍ le.